Assalamu alaikum báiyain, keén asó onora, gom asó né? Ó báiyain, aññí toó bicálla bóli onorár loi bicí cúndor gorí matiyó nofarír. Hálot ekká bicí hóraf mikká, dua goríba. Toi yiántu aññí dui din tin din age ekkán bídiyo tulí diyá, uggúa foróinna fua. Yiánor babute aññí kessú hotá hoitó sai. Asóle yián goloti goijjé, nógoré dé noó, goloti goijjé. Mogor e bídiyo gán faiyí dé sosiyal midiyar mazé hoçé hoilé TikTok or mazé faiyí. Bídiyor mazé, aññí banaiyí dé bídiyor mazé uddúa TikTok marhá asé, saiyó na. Toi yá aññí bídiyo gán lamai félaiyí, haçi félaiyí. Haçi félaiyí dé, ekkán rikuwes goijjé, rikuwes goijjé dé tollá. Toi ó bái, aññí tuáñre hoitó saidde, tuñí tuáñr bídiyo hámaká saiba. Tuñí honó añár duccón no, aññí tuáñr duccón no. Toi añáttu yián sosiyal midiyat ana foijjé dé, endilla golti goróiya házaro asé. Añára bekkúne maná goródde golti nogoró. Sorasori te zeilla hoór éilla gorí eré solo. Toi onorá toó golti gorí félaiyó. Toi goijjó toó goijjó, sosiyal midiyar mazé aizagói fán gorí félaiyó. Toi golti goríbar agottú eçé háttú, eçé háttú, fisóttu, dhákottu, emikká ki asé saá noforibó né? Hámaká saá foribó. Yián aññí onor golot hoói. Toi aññí YouTube ottú no lamai félaiyí, Facebook ottú no lamai félaiyí bídiyo yián. Toi aññí odiyens ókkol onoráre hoiyúm dé, éilla maiyafuain diyére duandara nobesibólla yar age hoiyí, ehóno maná gorír. Ar maiyafuain hoóde íinoré dase bicí sef gorí sola foribó. Maiyafuain mani maiyafuain dé zibon ki dóngco gorí fare, maiyafuain dé, maiyafuain dé abar cánti gorí fare, bekkún maiyafuaindór bútore, buijjó né yá? Te e maiyafuain loiyóre onorá edin óizar goi dé, ka onorá morotfuain yó zuún asó, onorá báiyain sef gorí soliba. Ar zuún néki añárár bóinan asó, onorá maiyafuain dé zetará soór, onoráre hoóidde, onorá golti goríbar agottú házar bar báfi saiba. Yián ki añálla gom óibo náki hóraf óibo? Kiyá goríba de háre añár ekkán einlla óigiyoi, zibon dóngco óigiyoi, einlla óigiyoi, einlla óigiyoi. Toi yí honó hoçiyar hoddúror aññí góthona iín uddúa hoói nofaríya. Aññí antase fua íbaré thékka thúkka dekíyore hoóidde fonná foredde fua falla. Einlla gorí eré hoói dibo, buijjó né yá? Háir, onoráttu zodi bídiyo gom lage uggúa cíyar gorí diba. Assalamu alaikum.